sunnati fahuwa minni, wa man lam yarghib bi sunnati falaisa minni." Nikah nyan adalah sunnah lôn. Soe sibarangkasoe nyang teuma jitem meunikah, nyan beurarti rôh bagian lôn. Soe sibarangkasoe nyang hana seunang meunikah, hana lôn anggab bagian umat lôn, beungéh Nabi lôn. Maka meunyoe teukeudi lé geutanyoe kana hareuta, tuboh teuh raya dan teuga, meukawen huköm beurumah tangga. Kalon aneuk muda, kalon, kalon. Meunyoe teukeudi lam gampông na ngon geutanyoe nyang kana hareuta, gobnyan cukôp teuga, nyan peuingat siat bak nyoe, peuingat untuk yue meukawen. Meunyoe teukeudi hai tapeuingat hai teuh meukawen, nyan telepon dokto Baikun, buka konsultasi, karena nak kelainan kadang. Telepon, telepon dokto Baikun. Bahaya that, bahaya that meunyoe teukeudi geutanyoe hana tameurumoh tangga. Bahaya that. Makanya, meurumoh tangga nyoe sunnah huköm meutuwah. Na nyang makruh, na nyang boleh. Sunnah bagi soe? Bagi ureueng sehat dan bagi ureueng nyang kana hareuta. Boleh bagi soe? Bagi ureueng sehat dan na hareuta, tapi hana keinginan meunikah. Nyang makruh bagi soe? Bagi ureueng sehat, tapi hana hareuta. Oh, watèe meukawen payah tetekan keu jeulaih, nyan bèk meukawen, lupa paham deh, nyan. Ya, nyan bèk meukawen, nyan makruh huköm meukawen. Maka meurumoh tangga. Meurumoh tangga nyan adalah sunnah Rasul. Lam Al-Quran ka na geukheun lé Allah Taala. Cit lôn kalon, hinoe ureueng inong hinoe na beungèh, keu Al-Quran pun hana, buku cit lôn beungèh pun hana. Sabab geutanyoe lagèe nyoe ka tapeugah keu Ahok sabe kafé. Nyoe lôn kheun nyang sama ngon Ahok malam nyoe. Geukheun lé Allah Taala lam Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Meunikah lé gata hai ureueng agam, inong-inong nyang gèt meunurot gata. Dua, lhèe, dan peuet. Artinya, meunyoe sidroe peurumoh lé geutanyoe ureueng agam, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Agam nyang teumakot, nyang keu agam nyan nyang saboh inong. Berarti agam teumakot. Makanya meukawen beuna dua. Hana geuakui nyan saboh. Beuna dua. Dua, lhèe, dan peuet. Nyan baru beuna agam. Meunyoe saboh peurumoh, nyan geukheun agam geuthon geukheun. Mai rot teungku, hana beutôi. Geuthon geukheun. Ha, ha. Cit teudok jarang lé ureueng inong nyang setuju meunyoe lakoe meukawen dua. Ureueng inong beungèh kaya nyan. Nyan meureumpang gadôh peugah lé geutanyoe, "Demo Ahok, demo, karena menistakan surat Al-Maidah." Nyoe malam nyoe payah tademo inong masa. Beungèh kepada surat An-Nisa ayat lain. Ci nyang tunyok jaroe nyang ikot lagèe ayat Al-Quran nyan. Ci, ci, ci tunyok jaroe. Ikah pun tunyok jaroe na. Ci tunyok jaroe na. Hana. Hana setuju dak kaum kami dua. Hana. Pakon, pakon. Pakon hana mangat. Pakon hana mangat. Ha? Pakon? Ah, neudeungoe lé. Meunyoe teukeudi di geutanyoe sidroe watèe. Kadang-kadang lam uroe dan seumeurah dua boh ayam bujang raya, hék, pun hana. Hék, tapi meunyoe kana dua boh peurumoh, tajok gobnyan saboh ayam, tajok saboh ayam. Ka membantu setuju, Tuhan. Meunyoe teukeudi sidroe watèe lé geutanyoe saboh lakoe, tiep malam geukaru geugiet-giet, dah hari deungon-deungon tu. Tapi meunyoe kana dua boh peurumoh, siteungoh geugiet-giet, dia siteungoh geugiet-giet, tanyoe setuju, Tuhan. Ada orang berani yang kawan boleh, boleh. Hana setuju. Nyoe, i kamoe ureueng inong. Kamoe ureueng inong biarlah terbagi harta, pangkat, jabatan dan sebagainya, asal tidak terbagi cinta. Ruboh, ruboh cinta. Tak apa-apa. Hana masalah. Nyang penting ka hana dua, beuna saboh. Tapi beuteugoh-teugoh tu. Na nyang hana meukawen na? Nah, nyang hana meukawen deungoe beutôi. Nyang hana meukawen jeuet cit deungoe. Kadang satu pun, kadang sibah dawét nyoe jeuet mita dua tu. Nyan bak meurumoh tangga atu beuteugoh-teugoh. Sehingga deungon ulôn tuan na lam lagu Aceh ikheun lé soe, Alexandra Muda. Nyoe ka bunoe. Beuleuheun that hai abang bak neumita judoh. Keu dara barô hai cut bang. Nyoe lagèe nyan kah? Nyoe, kadang-kadang bak droe. Beuleuheun that hai abang bak neumita judoh. Keu dara barô hai cut bang, bèk salah laba. Bèk ban neukalon, laju meukeunong neureungkam. Asai ka cantik rupa, kadang cit nyan meuruwa. Nyang peunteng that hai abang asai na seumbahyang. Gèt keuturonan lheueh nyan lom nyang na agama. Taat keu Tuhan, gèt keulakuan, soai ruman, nyan cit bak limboi dua, meunan cit lom hareuta. Oh, rupanya rumah limboi dua, tapi neukalon cit bèk dua-dua beuseujoe. Rumah limboi dua. Pakon geupeugah rot sagoe rupa limboi dua? Kecantikan seorang perempuan yang menjadi istri kita tidak memastikan langgengnya rumah tangga. Tari that-that peurumoh, peue watèe peurumoh tari nyan akan wujud keluarga sakinah mawaddah warahmah? Tidak. Makanya lam agama kon göt rupa nyang geuyue piléh. Cukup le nyang lagak-lagak rupa tapi hana berhasil berumah tangga. Contoh, Syahrini. Soe peugah Syahrini hana lagak, soe peugah? Akan tetapi dia pun ditinggalkan oleh Bang Anang. Oh, rupanya Bang Anang lebih memilih Asanti. Ya. Siapa bilang Ayu Ting Ting tidak cantik? Soe peugah? Oh, rupanya setelah dia melahirkan, si Ayu Ting Ting pula ditinggalkan oleh suaminya Bang Niji. Sehingga si Ayu Ting Ting terus mencari dan mencari, ke mana, ke mana, ke mana, aku ke mana? Itu. Oh, rupanya cantik wajah tidak membuktikan dan memastikan langgengnya rumah tangga. Makanya Rasulullah geupeugah, "Teuh inong cantik menurut agama, khairun nisa." Ureueng inong nyang cantik menurut agama, yang pertama. Yang pertama, man tasarruka idza absarta. Bak watèe gata takalon ateueh ureueng inong nyang menyenangkan até gata. Artinya peue? Kon cantik tapi beurapi. Ya. Bak watèe takalon beumeuhieng-hieng bak himawa. Bak watèe tawoe u rumoh tateupeue, oh, nyan nyang lôn kon seunangko. Nah, tenang dah. Yang penting rapi. Yang kedua, geupeugah lé Nabi, "Wa tuti'uka idza amarta." Bak watèe gata peurintahkan, dia senantiasa taat kepadamu. Bèk sampai tayue jak ukeue watra di likot lagèe kruk-kruk kana. Bèk meunan. Nyang keulhèe geupeugah lé Nabi, "Wa tahfizu ghaibataka fi nafsiha wa malika." Ketika engkau tiada di sampingnya, dia senantiasa menjaga dan memelihara dirinya dan memelihara hartamu. Nyoe keuh ureueng inong nyang lagak. Makanya beuteuga-teuga bak piléh judoh. Meunyoe salah piléh judoh, reuloh tu, reuloh. Pakon beuteuga-teuga tapiléh dara barô? Karena peurumoh nyoe adalah guru pertama bagi aneuk. Al-baitu madrasatul ula. Rumoh tangga nyan adalah sikula pertama bagi aneuk. Nyang jeuet keu guru pertama, rupanya kon guru TPA. Kon guru PAUD, kon guru TK, kon guru SD, kon guru SMP, kon guru SMA. Sawa si guru pertama aneuk, itulah ibunda tercinta. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Berarti tatuntut ilmu nyang kali pertama lam ayôn. Soe peurunoe, itulah mamak tercinta. Maka meunyoe ma ilmu agama geucok aneuk geupeuduek lam ayôn hana laén geupeungoh, ka teuntèe nyang pertama kalimah thaibah. Geucok sinyak geupeuduek lam ayôn geupeungoh, karena aneuk manyak nyoe ibarat kaset kosong geupeungoh. Maka sigohlom aneuk nyoe jideungoe teuntang lagu-lagu di kala teungoh malam cinta datang. Sigohlom jiteumeung deungoe lagu geulas-geulas kaca. Sigohlom iteumeung deungoe lagu Isabella, sigohlom iteumeung deungoe Gerimis Mengundang, teuleubeh dilée tapeurunoe bak aneuk meutuwah nyan, La ilaha illallah, kalimah thayyibah panyöng pagée. Uroe tutong batée beureukat, kalimah thayyibah watée tamaté, kalimah thayyibah peungeuh jalan, woe bak Tuhan watée tamaté. Kalimah thayyibah ingat beurijang, uroe malam taingat sabe. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. Ideungoe lé aneuk lam ayue. Keubiet beuna adanya Allah itu, Allah itu esa. Inong lagée nyan nyang beujeuet tajadikan sebagai ibu.